Halo, pungka hamba song, nam sukutin ketal vlog hingge, asuk putih saya vlog start kelai jong. Ke mai bai, mikun cok bazang kita muni bai kya, ke tabang kamu kelai tong hingge, niya horo, kamta kak mani, abnu sugu tong song nani bagai. Ko. Hai kelai je, sugui bus letik kelai nani hingge ba, ini sugui tong ta. Kepek baca. Tapi kepek na tong kong itu amor okta. Itu sari thang bacu. Fungsa toguri male. Tograne beb sang tai sebelum. Ini kuncok. Ini kuncok baca. Hor kom kecil itu nama. Tapi kita hor kebang kelai. Ran praris ini mun kena. Baca kalian balik kali. Mosot pias biar mama bisa kan baca. Tapi kita hor kebang kelai. Mungkin cina. Sugrana. Busuk nang zat ngke itu kosto tomo ngke busuk keri bela seksana ro kosto keri kisah sia mo se 50 taka nipu mi khitung ro busuk dam bai mani angka samu khai tong sani se muji piran thangkani jeka sakran lagri woi mui mun khang ki taw mai sa sinai me horo mai ki sa sa gai leng mani kos tong hang ta mun kha mai rak sa ke beb song noi tang kha tabuk nok ni nongkhana ni bagai ready ngui tonggang tini tamsuk sorry saram nang yeleng kha mia bo mia sapung je mia nogo hai leng mane ang tapno leng mo pos poyo ge phungo bo kisa সময় কলো খাই থুই tonga phano thui ma tongya pasta kone pasta rongken ma basao kemek trini ba aku bayang ekdom tamsu leng kha saiji mali tabang bunyi nok thangai te sahanya hai on samong start khanya nang kosto sing su kosto borok kathalo pas pali au borok bo amsuk sini borok tam hinai
Samung nangje gejang khai salbrum brum no guri ui kosto khlai dong konje to asoi khlai probo phaibe ya se gana ni borok se tabu te sahani hai nogo thangi khaina nango ke belakini kosto lengjak sukang samung no romoi amsuke lengkha sana ko korika sin borok kisapuno wansugia nijini aram simi naibe aram nijini aram simi nayabun bagai sang samung khlaini rok ke belakini lengu school kore belatini baba songni bono bono klang thangnai bono go saisong si tongnai ang nogrok jai khaimalia tine tamse lengkha saimalia ni nogrok leta peta si tongbai thumri klang thanai ang nangko ka bae sang ano scooty to masong ara singki beta baro scooty rok na hanai tibu thaise ma tuyu bunyi nok tei ngar kam khaimla abon bang ti thaise logi tong nang scooty tiklai grana yang tabu dip porong ka bae sang ke tini khang dakti no se nogo phaike sare goro ta pone bar daro nogo sokena yang masa bo kam khai phaiei sini gate dorja ka kak khana nai tong gate buklap Hingke sini yang tini karen plastik ni karen tar sungna phaija hingke mia khai bunyaro nugo himani sungjak tini khai sago se klai tong phaichu hingke tabu plastik ni sungri khai to paikya gari rok sas khainani karen phaikya hai Cái cũng có đi xin cái đồ ra một tin không ra cũng sẽ khai đi mang thanh phẩm Baba mobile na phải charge đi la Nah jadi abis tini jeng jalak kelai jakseng, karen bukurui, senaman itu pun senam balik ya, mana ibu kong bay, tok bahan cana nih nih iko, oke, sini gas bapai tangka, muri sorkar nih gas, mas ya sa pasolos din ya sa, booking bu khai ya. Gas pai thangka togia thek sogui tongma tang togia thek amsung no do togia thek jotoi pasta no bani babu obo to bahan gai song tomang pai thangka oke mas kasi ko 13 tarik na hamani tin koi tarik 19 tarik tamo mukhi sana ni mang cinta nongkhori nongkhodi ri nongkhora 13 tarik 19 tarik 13 tarik by 19 tarik besok phela ke mas kahe ko tini sini gas pai thangka te ko din tono 29 Agustus se sini gas booking khanya klai hore tabo hor musungranai iko ready ma khaibu kata at kaisa karen bukuroi gas bukuroi karen sana rakin harus nantong lagi nang pala gas pai thangka mas kaisa roksi tabung gas rok tuma za nokolong pai ke tutu no muri sorka je nokolong ka
ซึ่งมีแต่ตรงค่ะรถในคันที่ซึ่งหัวสมาสุซึ่งแค่ไปซึ่งแค่ช่องกันตา